bandugu yangu ya Burundi muko na president. President Ndayishimiye ni president kweli, muko na president. Muone ku discours alisema kusema mingi. Kidogo tu nafunga maneno yote. Kidogo na namaliza maneno yote. Muko na president mwenye ko smart, yeko na sagesse, make president wenu anaenea kila kitu. Mukifanya erreur, president Ndayishimiye anatoka pale. Kagame atamikanyaga Warundi paka kumikulu. Wandugu yangu Warundi, mukifanya tu ile mistake asema leo president Ndayishimiye yatoke pale, Kagame atamikanyaga paka kumikulu, atamichezea. Mwache president Ndayishimiye kale pale. Bandugu yangu ya Burundi, simunifanyie kope. Bandugu yangu ya Burundi, simunifanyie kakope. Nike nifete Noeli Burundi. Nataka familia ya president Ndayishimiye. Nataka kusalimia familia ya president Ndayishimiye. Monikati toka parti kenye niko nasema mukapartage bandugu yangu ya Burundi. Kama mnayoga sinaweza kufika niona hata president Ndayishimiye tu nimsalimie tu kumikono, wala mama Ndayishimiye niwasalimie tu kumikono tu, niwasalimie tu. Bandugu yangu ya Burundi, simunifanyie kope lakini. Bandugu yangu ya Burundi, simunifanyie kakope. President Ndayishimiye nakupendaka sana babangu. Mama Ndayishimiye namipendaka sana. Napenda tu nikeni misalimie tu mama. Kumisalimia tu mama, nimisalimia, namipendaka sana.